más. Perdón. Esta vez sí tengo internet para poder desbloquear esta aquí. Mira, mira. Me va a aparecer un anuncio ahora. Si quieren les muestro el anuncio para que vean. Miren, tengo internet. Aquí están las 5 pelotas. Pero si no, ni le toqué. Voy a seguir. Jugar. Bueno, voy a hacer, no sé, un circo. Toma. Esto. ¿Por qué está tan lento? Chicos, el directo está tan lento. Bueno, este ya se mató. Ajá, vamos a ver. Se mató. Se mató, chicos, se mató. Se mató. ¿Por qué me ponen otro anuncio? No. Se mató. No, no se mató. ¡Ah! Toma. Quedaste encerrado ahí. Listo, ya te moriste. ¡Ah! Se mató. Tengo una idea, chicos. Dibujo mal, ¿vale? Dibujo mal. No me fuge. No me fuge. No, ¿en qué me metí? No, tengo que empezar el juego de nuevo. No, espérate, no puedo. Ahí está. Listo. Eso lo debió haber matado, pero no sé por qué no mató. Bueno, voy a hacer un martillo acá. Toma. Ahora sí te moriste, ¿no? Ahora justo se va a matar en 3, 2 y 1. Parece más un hacha. Bueno, se mató el mismo, ¿ya le? Y se marchó. Está. No, porque... No, otra vez, espérate. ¿Dónde le deja? Aquí está. Bueno, cada vez que me salga anuncio... Es que no sé por qué se le toca. ¿Qué pasó? No. ¿Dónde está el juego? Aquí está. No. No te lo puedo creer. Yo les decía por eso que voy a... ¿Por qué, chicos? ¿Por qué? No, verdad. Bueno, voy a hacer un humano aquí. Pateando. Y justo acá. Yo bañarme de acá. Uy, se murieron los dos y se mataron. ¡Ja! ¡Ja! No se mató. Se mató, ahora sí se mató. ¿Por qué está tan lagueado? Está muy lagueado, chicos. Se mató. No. ¿Por qué más anuncios? ¿Por qué me ponen tantos anuncios? Ya estoy cansado de tantos anuncios. O si no me lo voy a... ¿Qué? Espérate. Ajá, esto está bien. Está bien. Esto está bien.
Ay, sí, está bien. ¿Estás bien, señora? Sí, está bien. Está bien. Tú me pareces sospechoso. No, te voy a poner esto. Tú no te llamas así y tampoco eres de este país. Y no, no eres así. Y esto tampoco es. Bueno, sí es, pero no sé, es un criminal, así que le voy a decir todo que no. Toma, todo esto te lo voy a dejar rayado. Toma, te vas a morir. Este juego está bueno, ¿no? Lo voy a instalar voy a jugar ese juego. En otro video que voy a grabar ahorita, usted no sabe, pero voy a grabar un video. Él así sí se mató. Él ahora sí se mató. ¿Qué? Bueno, no importa, sí. Se mató. No, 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 no. No, no, usted no se mete con mi alcalde. Se mató. Vale, lo siento, vale, bueno, el que creía que iba a jugar este juego, mente, ¿oíste? Ponte en la mente. Bueno, sí soy muy atrevido a grabar videos a estas horas de que mi casa, no sé, está despierta. Como aquí están todas las luces prendidas. O sea, estamos despiertos. Toda mi familia está despierta. Y son las 12. Son las 12, ¿vale? Ya pasó un minuto y no sé qué pasó y no todavía se quedó parada la una. Uy, esto da miedo, chicos. Éramos a jugar Roblox. Y vamos a hacer una historia de esto. Vamos a vivir momentos divertidos acá un rato. Bueno, no sé cuáles momentos divertidos voy a meter aquí porque aquí en Roblox nada más no hay ningún caos, Eso esperemos. Bueno, vale, soy un atrevido y no hay nadie metido, o sea, aquí está mi hermana que se llama Ferbi, aquí está mi prima que se llama Dontillas, pero no se llama aquí. Aquí está mi amigo, mis dos amigos, bueno, no sé. Aquí está un primo mío, aquí está alguien que yo soy Max y nos aceptamos en un video. Auchur no lo conozco, Bestos no lo conozco, Jack no lo conozco, mi Abela y yo no lo conozco y Urulur no lo conozco. A nadie conozco. Help me, help, help me, help me. Tengo un carrito acá que no lo quiero mostrar. Mira, aquí dice aquí. ¿Por qué me copiaste mi outfit? Te voy a... Nadie me copia mi outfit. Nadie me copia mi outfit. Te voy a petatear. Ven acá. Bueno, ya dejamos ese camión ahí. Y dice que dijo en la policía que
Y en la estación de Gaix que hay una actualización. Bueno, yo no veo... Espérate. Hay 2 computadoras, mira, ahora hay 2 computadoras. Ajá, hay cajones que no se... No, está en mis narices y no lo puedo abrir. Mira, esto cambió. Como este, ya está como aquí están las etiquetas, que más cosas. Aquí no pusieron más nada. Aquí en las celdas no pusieron nada. Pero les quiero mostrar algo que... Una habitación secreta, ¿vale? ¿Vale? No, es... la escalera... No sé por qué a mí me pone en la escalera, pero bueno. Bueno, nos montamos en la escalera del mal. Esta es la escalera del mal. Y mostramos en las alcantarillas. Me voy a poner en primera persona. Pero parece que estoy metido en primera persona. Se me quedó lagueado. No, se me quedó lagueado, chicos. Ay, ¿dónde me metí yo? Ay, yo no sé dónde me metí, pero yo creo que está la habitación por acá. Aquí. Voy a sacar la linterna que no veo nada, ¿vieron? Si ustedes ven algo, pues son algo un poco clementino. Mira, aquí está la habitación secreta. Mira, es como un backroom. En policía, ¿qué es este? ¿Qué es este objeto? ¿Qué es este objeto? ¿Quieren ver qué hay detrás de esta broma? Bueno, esta pared. No sé, pero me da curiosidad, no sé por qué. ¿De qué? No hay nada. No hay nada, creo. No, no hay nada. Bueno, vamos a irnos de acá. ¿Y cómo voy a salir de acá? Ay, ay, quiero salir. Ay, ay, ay. Me quiero ir de aquí. Ya tengo miedo, chicos. También les quiero mostrar esta habitación que también me da miedo. ¿Vieron, chicos? Uy, esta habitación que yo le estaba diciendo. Que me da miedo. Y este código que está aquí lo tenemos que poner de película. Es 636 63 646. De aquí ya no sé qué más hay, pero creo que me da curiosidad también que hay detrás de acá. No sé. ¿Qué? Acabo de teletransportar, chicos. No, ustedes no me creen, pero acabo de... Nada más porque hice un corte, ustedes no lo vieron, pero se los juro. Se los juro por toda mi vida que... ¿Qué? Estoy haciendo algo para humanidad. Para humanidad. Hace... no sé qué dice ese tipo. Perfecto. Sebas es gay. Sebas es gay. ¿Cómo que Sebas es gay? ¿Él se llama Sebas? Sí, un casa grande gato. Chicos. No, yo me voy de este video, chao.